Cortina de ferro, ferro, ferro. Numa grande corrente mental, formar e não dividir. Se vivemos entre o bem e o mal, a barreira é fatal na cortina de ferro, ferro, ferro.